Hola, hola, bienvenidos. Hoy vamos a tener esta masterclass que se llama Bruxismo en los niños, una mirada desde la neurociencia. Mi nombre es Claudia Restrepo, yo soy odontopediatra en la Universidad CES, soy PhD de la Universidad de Ámsterdam, dirijo actualmente el grupo de investigación CSLPH en la Universidad CES y soy la fundadora de Neurotrainers. Hago parte del Grupo Mundial de Expertos en Bruxismo y por eso quiero venirles a entregar esta información. El bruxismo hasta 2013 se consideraba un desorden, una parafunción que podía estar asociada a desórdenes psiquiátricos, condiciones de salud, calidad de vida, alteraciones psicológicas, alteración en las rutinas del sueño e incluso escasamente se tenía en cuenta la alimentación. Pero a partir de 2018, en el nuevo consenso de expertos, hoy sabemos que el bruxismo es una actividad. Eso quiere decir que es un síntoma y es un síntoma de algo que está pasando en el sistema nervioso central. Puede haber dos tipos de acuerdo a la alteración de neurotransmisores, sea simpáticos o parasimpáticos. Los simpáticos están en el día y los parasimpáticos en la noche. Hay un cambio importante. Este es un ejemplo. Por ejemplo, la serotonina cambia a ser melatonina en la noche. Cuando hay alteraciones de ese ciclo circadiano, vamos a tener alteración también en esos neurotransmisores. Y es así como tenemos que el bruxismo tiene una etiología, un origen central en neurotransmisores, que hay más de 54, pero que tenemos muy identificados como asociados a bruxismo, la serotonina y melatonina. Esta información no es nueva. Si se fijan en la publicación, tiene más de 20 años. Sin embargo, sí es nuevo el abordaje desde el sistema nervioso central. Entonces, el bruxismo puede ser uno de los síntomas de alteración en el metabolismo y en la función de esos neurotransmisores, particularmente en la dopamina de atención, motivación, perseverancia, recompensa y movimiento locomotor. Y en la serotonina, equilibrio y paciencia, los ciclos de vigilia y sueño, y de hecho también los de hambre y saciedad. Por eso, entonces, tenemos una clasificación del bruxismo de acuerdo a sus consecuencias clínicas, donde vamos a tener que es un comportamiento no dañino, que incluso puede ser un mecanismo de defensa, como lo vamos a ver un poco más adelante, o que puede estar asociado a uno o más factores negativos. Tenemos dos presentaciones, el bruxismo del sueño y el bruxismo de vigilia, como les decía, de acuerdo a la forma como se presenta y a la alteración de esos neurotransmisores. Y se relaciona el bruxismo del sueño principalmente a situaciones que tienen que ver con enfermedades de base y hábitos para el sueño o que alteran el sueño, mientras que el bruxismo de vigilia se asocia a parafunciones sin que el bruxismo cuente entre ellas y a factores psicosociales alterados. Hablemos un poco más en detalle del bruxismo del sueño. Su definición es una actividad, no parafunción, no desorden, no enfermedad, una actividad de los músculos masticatorios durante el sueño. Y aquí hay otro cambio de paradigma porque puede ser rítmica, pero también puede ser no rítmica, o sea, tónica. No necesariamente involucra rechinamiento y no es un desorden del movimiento en pacientes que de otra manera están sanos. Clave, esto es clave, no está asociado a la oclusión bajo ninguna circunstancia, sino a factores centrales que van a afectar los neurotransmisores,
la parte psicológica de ansiedad, los microdespertares, y que depende mucho de la capacidad adaptativa, que tiene que ver también con la genética, el tipo de reacción que tenga el individuo. Así puede ser un mecanismo protector, pero si sobrepasan los mecanismos de defensa o se perpetúa en el tiempo, el bruxismo puede llegar a estar asociado a daño, pero no es un daño ni una enfermedad per se. Y muy importante, lo quiero recalcar, no está asociado a factores periféricos. La prevalencia es entre el 3 y el 40% en niños de 7 a 12 años. ¿Por qué tan amplio este rango? Básicamente porque los diferentes estudios han hecho el abordaje de puntos de vista diferentes, donde tienen en cuenta el desgaste, el reporte, algunos muy pocos, polisomnografía, poligrafía, etc. Pero lo que sí es muy claro es que no lo presenta ni siquiera más del 50% de la población, lo cual quiere decir que en ningún caso es fisiológico. No es fisiológico. Fisiológico es algo que necesitas para vivir, que es normal, y esto ni es normal ni es fisiológico. Tampoco va ni a iniciar con la erupción dental, ni a quitarse con la erupción de los permanentes. No se necesita para el crecimiento mandibular en absolutamente ninguna etapa. Entonces, esto es muy importante. Es un síntoma, no es fisiológico y requiere una intervención desde su etiología. ¿Qué altera la dopamina y la serotonina entonces para que aparezca el bruxismo del sueño? Puede ser un genético ligado a polimorfismos de la dopamina, puede estar asociado a trastornos respiratorios del sueño, aumento del cortisol, reflujo gastroesofágico, otros trastornos del sueño, otros trastornos hormonales, incluso se ha ligado a alteraciones como el déficit de atención y la hiperactividad, y muy importante, consumo de azúcar y de pantallas. El de vigilia, por el contrario, se liga a la genética también, dieta, estrés tóxico, alteraciones del sueño, porque afectan la forma de limpieza del sistema nervioso central y de los músculos, y además puede afectar la aparición de dolor y a estrés agudo. Como les decía, este tipo de bruxismo puede estar asociado a genes como el DRD2, en el caso aquí particular, el bruxismo del sueño. Y ese gen DRD2 ha sido asociado también a trastornos de comportamiento, de externalización, a comportamientos sociales en los niños, que han sido también asociados a bruxismo. Este gen de RD2 también está asociado a la susceptibilidad genética para, por ejemplo, el estilo parental, donde sabemos que hay un estilo parental autoritario, un estilo parental negligente y un estilo parental inductivo. Lo que se ha encontrado es que hay una predisposición genética a tener mayor susceptibilidad a el estilo parental autoritario, que también se ha asociado a bruxismo. Con respecto a la serotonina, el bruxismo del sueño también está ligado a algunos de sus polimorfismos de una manera incluso importante, que es clínicamente significativa. Y respecto a la respiración, encontramos, por ejemplo, como lo vamos a ver aquí en este video, que el bruxismo del sueño es un mecanismo de defensa, porque cuando hay acidez en la laringe, lo que vamos a encontrar es que hay un estímulo a neuronas serotoninérgicas del tallo cerebral para que haya una inducción de las motoneuronas, haya bruxismo y de esa forma se pueda despejar la vía aérea, de forma tal que salga el dióxido de carbono. De hecho, son esas neuronas serotoninérgicas las que le dicen al complejo Pre-Boxinger, por una señalización que hay al núcleo retrotrapezoidal, que
tiene que haber una normalización de la oxigenación en la vía aérea. Y esta es la forma, el mecanismo, como el bruxismo aparece como un mecanismo de defensa que incluso puede salvar la vida en casos, por ejemplo, como la apnea obstructiva del sueño en los niños. Nosotros encontramos en una investigación de más de 1.400 niños que el ronquido y la apnea están asociados de forma estadística y clínicamente significativa con el aumento de la frecuencia de bruxismo del sueño. Además, también se ha observado que situaciones como la anquiloglosia y la ausencia de respiración nasal también están asociados con bruxismo del sueño. De otro lado, también se ha encontrado que hay una asociación genética entre la apnea obstructiva del sueño y el bruxismo del sueño, tanto en los genes dopaminérgicos como también en los genes serotoninérgicos. Y clínicamente, en estudios donde se ha evaluado apnea e hipoapnea, se ha encontrado el bruxismo como un factor asociado a esta condición, incluso utilizando parámetros para adultos, se ha observado que hay una asociación significativa, pero ojo, no solo del bruxismo, del sueño, sino también asociación con el ronquido, con obstrucción nasal, con síndrome de piernas inquietas, con enfermedad de reflujo, lo cual quiere decir que no es una entidad que se presente aislada, sino que tiene síntomas que son comunes para el bruxismo del sueño también, entre la apnea obstructiva del sueño, la hipoapnea y el bruxismo. Aquí hay algo clave, es un ensayo clínico donde determinaron en un experimento que poner ácido dentro del esófago hace que haya mayor bruxismo cuando se compara con un grupo control donde se pone suero fisiológico directamente en el esófago. Entonces vemos cómo el bruxismo es también o está asociado a el reflujo gastroesofágico como un factor etiológico. Encontramos en ese estudio, en esa investigación, que cuando se comparaban los datos base con el grupo control no había ninguna diferencia, pero que cuando se comparaba la aplicación directa de ácido sobre el esófago con el grupo control y con los datos base, efectivamente había diferencias significativas con absolutamente todas las variables que medimos polisomnográficamente para bruxismo. Respecto a los medicamentos, se ha encontrado una asociación también con medicamentos dopaminérgicos, como por ejemplo el metilfenidato, que se usa para los pacientes con TDAH, que puede ser de acción rápida o de acción lenta. ¿Y cuál es el rol de este medicamento? Este medicamento aumenta la disponibilidad intersináptica de dopamina y de serotonina, aumentando los transportadores para que haya un mayor estímulo en la membrana postsináptica. Sin embargo, no hay una gestión, no hay un control exacto de la cantidad de neurotransmisores que deben estar en esta membrana, en este espacio intersináptico, y de esta forma uno de sus efectos secundarios podría ser la aparición de bruxismo del sueño. En esta investigación que hicimos en más de 1.400 niños, encontramos la asociación importante del uso de pantallas con cansancio durante el día y con la aparición de mayor frecuencia de bruxismo en los niños. Y en esta otra investigación que hicimos en más de 400 niños, que es una publicación bastante reciente, observamos que esa asociación es absolutamente alta y es clínicamente significativa. Representa un riesgo entre 7.17 y 8.18 para el uso de pantallas con respecto a aumentar la frecuencia de bruxismo, y en el azúcar añadido, no el que viene de frutas y verduras, sino el que es añadido,
representa un riesgo de 3.62, entre 3.62 y 5.31. Importantísimo. ¿Cuánto azúcar? Más de 2 veces al día, medido en frecuencia. ¿Y cuánto tiempo de pantallas? En este caso, 2 horas por la edad que tenían los niños en el momento del estudio. Pero ese número de horas va a ser y muy importante que correspondan con la edad del paciente. En esta investigación nosotros encontramos que los niños tienen una personalidad, los niños con bruxismo tienen una personalidad más tensa y un nivel de ansiedad más alto cuando lo comparamos con los niños no bruxómanos. Y en esta otra investigación que hicimos en más de 1.500 niños, es que son estudios epidemiológicos, robustos, metodológicamente, y esto es absolutamente clave decirlo, porque es que tenemos que aprender a interpretar investigación y a basar nuestra práctica en evidencia. Aquí nosotros encontramos que el bruxismo del sueño tenía una asociación significativa con sentirse asustado, o sea, con la función emocional. Está comprometido también la función escolar, sobre todo la memoria de trabajo, olvidar cosas y problemas del sueño. También el bruxismo se ha asociado con víctimas de bullying, donde no se hace un abordaje adecuado por aumento en los niveles de ansiedad y sobre todo en los niveles de estrés tóxico. Ahora, ¿qué pasa? ¿Cómo se altera la dopamina y la serotonina en el bruxismo de vigilia? Miremos, es una actividad también, al igual que el bruxismo del sueño, se da durante la vigilia. Es más común que sea apretamiento, diferente al bruxismo del sueño, que es más común que sea rechinamiento. Y no es un trastorno, no es un problema, no es una patología, ¿ok? Es un síntoma. La prevalencia es entre el 22 y el 31%, pero esta no está disponible todavía para niños. Está asociada al cronotipo, el bruxismo de vigilia está asociado al cronotipo y se ha encontrado que está más presente en pacientes con cronotipo vespertino, es decir, los que funcionan mejor de noche. ¿Por qué? Porque en estos pacientes o en estos chiquitos, su función diurna está muy comprometida. Es decir, cuando hay poco sueño, hay mayor cansancio y mayor probabilidad de generar reacciones para contrarrestar esos niveles de estrés por la falta de sueño. Y el bruxismo de vigilia aparece como uno de esos factores que puede reducir el estrés y bajar el cortisol. La función muscular, la cantidad de masa muscular y la función muscular se ve afectada, es decir, es indirectamente proporcional, es decir, a mayor consumo de bebidas azucaradas, menor función muscular, menos buena. Lo mismo pasa con grasas saturadas y adicionalmente también va aumentando la alteración en la medida que aumenta el consumo de estos azúcares y de estas grasas saturadas. La onicofagia hoy la tenemos como una protagonista en el bruxismo de vigilia, donde podríamos decir incluso que esa onicofagia puede considerarse bruxismo de vigilia, porque tiene las mismas características relacionadas con parafunción y con niveles alterados de ansiedad y en algunos casos incluso depresión. Ahora, también aparece como un mecanismo de defensa, porque es que la masticación repetida aumenta los procesos atencionales en momentos específicos, como por ejemplo un examen, una entrevista de trabajo, etcétera. Entonces, es un mecanismo de defensa que incluso baja el cortisol. El problema es si se mantiene en el tiempo, caso en el cual ya puede estar asociada a problemas y a trastornos. Disminuye el dolor, esa masticación repetida, y podría disminuir el cortisol y aumentar la serotonina. Pero en este aspecto todavía falta evidencia. ¡Clarísimo!
Clarísimo. ¡Ojo! No existe evidencia que sustente que el bruxismo de vigilia tiene que ver con factores oclusales, ni en su etiología o que cause daños a la misma. ¿Cómo lo abordamos? Hoy la herramienta estrella es el STAP, que aún es un proceso en desarrollo. Sin embargo, ya sabemos que podemos abordarlo desde un eje A, donde vamos a tener en cuenta la historia del paciente, la evaluación clínica, la evaluación instrumental, que en mi curso Bruxismo en niños 360 grados lo vamos a masticar, masticar y masticar para que sepamos con mucha exactitud cómo lo vamos a abordar en la clínica, cómo vamos a llevar esta evidencia a la clínica. En el eje B vamos a hacer una evaluación psicosocial, reflujo gastroesofágico, desórdenes del sueño, medicamentos y biomarcadores. Este es básicamente el desarrollo de la herramienta STAP, donde vamos a tener en cuenta el fenotipo, es decir, si hay reporte de bruxismo del sueño, cómo están los hábitos, cómo está ese apretamiento durante la vigilia, cuáles son las características polisomnográficas cuando estas pues estén presentes o cuando se haya hecho la evaluación. Vamos a evaluar la etiología y fíjense que ahí estamos hablando desde el tipo de relación esquelética, no oclusal. ¿Por qué esquelética? Porque esa relación esquelética puede estar asociada a alteraciones respiratorias, porque esa relación esquelética también puede estar asociada al patrón de reflujo, ¿sí? No por la oclusión como tal. Vamos a tener en cuenta ahí trastorno por déficit de atención e hiperactividad, vamos a tener en cuenta la dieta, el consumo de azúcares, el uso de smartphones y de otro tipo de dispositivos, el tiempo de pantallas. Y vamos a evaluar también en ese STAP las consecuencias. Trastornos temporomandibulares, más ligados al bruxismo de vigilia que al del sueño. Vamos a evaluar si hay dolor, vamos a evaluar marcas o cicatrices intraorales, por ejemplo, la línea alba. Vamos a hablar del desgaste dental y tener en cuenta que ese desgaste dental no está como asociado a bruxismo como un factor etiológico primario. Enseguida vamos a hablar de eso. Entonces, en mi curso, bruxismo en bruxismo en niños 360 grados, masticar esto, muy detallado, cómo llevamos esto a la clínica. Les voy a entregar ahí algo fantástico que es un flujograma para el bruxismo de vigilia y para el bruxismo del sueño, donde se los voy a explicar muy detalladamente cómo seguirlo para poder hacer el abordaje y la intervención en el paciente. Aquí entonces tenemos un árbol diagnóstico, un algoritmo, donde vamos a ir desde qué preguntas hacemos, de acuerdo a lo que les acabo de mostrar, qué preguntas hacemos y qué camino seguimos según esto. Y esta es la base importante para el flujograma que estamos ejecutando clínicamente en este momento en niños, tanto para bruxismo de vigilia como el sueño. ¿Cuál es el sistema entonces para evaluar ese desgaste? Vamos a usar el sistema TWES. Y ese sistema TWES es Tooth Wear Evaluation System. Y lo podemos usar para dentición decidua y para dentición permanente. En el curso les voy a contar muy específicamente cómo identificar el desgaste de origen químico y de origen físico. Que creemos que el bruxismo está más asociado al desgaste de origen físico. Resulta que no, es más al químico. En esta investigación nosotros establecimos que no hay diferencias en el tamaño del desgaste dental en niños con bruxismo y sin bruxismo, pero sí diferencias en la forma. Importante, no tuvimos en cuenta dieta, no tuvimos en cuenta condiciones base del paciente como enfermedades que estuvieran presentes. Más adelante hicimos esta otra investigación en más de 2.000 dientes y encontramos, una vez excluidos los sujetos
con enfermedades de base como apneas obstructivas, como asma, como uso de medicamentos o como reflujo gastroesofágico, encontramos que ese bruxismo solo estaba asociado al desgaste de 2 dientes en superficies oclusales y que no era el factor primario, sino que ese bruxismo ni siquiera entró como un factor etiológico o un factor predictor de desgaste dental cuando lo unimos con las demás variables de dieta y de edad. Ahora, hay una línea muy delgada entre cuando ese bruxismo es patológico o asociado a condiciones patológicas, porque el bruxismo no es patológico, y cuando es un mecanismo de defensa. Por ejemplo, en esta investigación donde evaluamos los signos periodontales, nos dimos cuenta que estos sujetos que tenían no solo bruxismo, sino placa dentobacteriana, o sea, biofilm, podían tener un sustrato para alteraciones periodontales como el borramiento de la lámina dura. Pero si el bruxismo estaba solo, este riesgo no existía. El reporte de los padres de rechinamiento no siempre coincidió con el reporte polisomnográfico, pero ¿qué sucedió en esta investigación? Lo que pasó fue que usamos criterios para adultos para hacer la evaluación de bruxismo del sueño en los niños. Y esto no puede pasar. Hoy tenemos una investigación bien interesante donde demostramos que el bruxismo del sueño se asocia más a variables en el sueño REM, contrario al de los adultos que se asocia más al sueño no REM. Y entonces lo que nosotros hicimos fue usar, pensando que teníamos un problema respecto a la medición en laboratorio, que el niño no estaba en su ambiente natural de sueño, etcétera, pensamos que nosotros podíamos mejorar esas condiciones usando una herramienta portátil. Y lo que nosotros hicimos fue entonces comparar los hallazgos de esa herramienta portátil con los hallazgos de la polisomnografía y encontramos una dispersión absolutamente alta. El problema aquí no era el uso de los instrumentos, sino el uso de los instrumentos, sino el uso de los criterios polisomnográficos, que no deben hacerse comparaciones de los niños con los parámetros de los adultos. Ahora, en la investigación que nosotros hicimos en niños para evaluar la relación de la arquitectura del sueño con bruxismo, encontramos que cuando usamos los criterios para niños, usamos cifras para niños, hay una correlación entre lo que reportan los padres y lo que encontramos en la polisomnografía de un 85%. Responde a varias cosas esta situación, entre otras, vuelvo y les repito, no comparar los datos de niños con los de los adultos porque no son adultos, los niños no son adultos pequeños. En esta otra investigación donde se evaluó la relación de bruxismo del sueño y de bruxismo de vigilia en adolescentes, encontraron que hay una correlación del bruxismo del sueño y de vigilia con ruidos articulares, con síntomas de trastornos temporomandibulares, con niveles de ansiedad altos, dificultades masticatorias que las tenemos que tener muy en cuenta. También lo vamos a hablar muy deglutido, muy detallado en el tercer módulo de bruxismo en niños 360 grados, que es de bruxismo y su relación con la articulación temporomandibular, con la ATM.
Vamos a tener la evaluación ecológica de momento presente en el bruxismo de vigilia, que desde hoy es el gold standard. Lo usamos en este momento mediante una aplicación que se llama el Brux App, donde programamos alertas entre las 7 de la mañana y las 7 de la noche, donde deben ser respondidas más del 60% para poder tener una observación fidedigna de mínimo 7 días. Y entonces vamos a hablar un poco de cuándo es necesario gestionar ese bruxismo. Recordemos que el bruxismo es un síntoma, entonces lo que vamos a intervenir no es el bruxismo, sino de lo que lo causa. Vamos a mirar si hay desórdenes asociados o no, porque si no hay desórdenes asociados, realmente puede estar pasando que sea un mecanismo de defensa en ese momento cuando se presenta de forma aguda. Y lo que debe ser tratado, como les decía, es la etiología de ese bruxismo. Para ello, entonces, por ejemplo, tenemos la terapia psicológica, donde en esta investigación hicimos la intervención con dos técnicas, relajación muscular dirigida y mindfulness en niños de 3 a 6 años y se observó que hubo una disminución de los niveles de ansiedad asociados a bruxismo en niños de 3 a 4 años y de 5 a 6 años. Estas placas oclusales, esta investigación que les muestro aquí, tuvo una duración de más de 2 años y lo único que encontramos fue una disminución en el nivel de ansiedad. No hubo cambios en el desgaste dental, no hubo cambios tampoco en la forma de ese desgaste dental, ni tampoco en el tamaño, ni hubo reducción del número de signos y síntomas de trastornos temporomandibulares, solo disminución de la ansiedad. De hecho, esa ansiedad la medimos con el Conners Parent Rating Scales, que es como un reporte a través de los padres y queda la duda si lo que disminuimos fue la ansiedad de los padres respecto al bruxismo de los niños. Hoy estamos próximos a terminar el estudio donde estamos encontrando que hay una reducción de la frecuencia del bruxismo al disminuir el azúcar refinado en la dieta, porque hay una alteración con ese azúcar del sistema dopaminérgico asociado al bruxismo del sueño. Usamos en ese estudio una técnica diseñada por Harvard que se llama Food, Fun and Family para generar hábitos adecuados de consumo de alimentos balanceados, reducir el consumo de azúcares y también gestionar el uso de pantallas. Respecto a la vía aérea, podemos ampliar las dimensiones de nasofaringe y de orofaringe con dispositivos funcionales ortopédicos como por ejemplo el clamp, en este caso usamos en esta investigación clamp y Bionator. Y así nos dimos cuenta que se reducían también los síntomas de bruxismo. En esta revisión sistemática, nosotros encontramos que los estudios muestran que retirar obstrucciones de la vía aérea, como las adenoides y las amígdalas hipertróficas, reduce también la frecuencia de bruxismo. ¿Por qué tantos odontólogos entonces siguen haciendo ajustes oclusales, ortodoncia, instalando placas para tratar bruxismo? Primero, están completamente desactualizados. Están completamente desactualizados. No están preparados para trabajar en equipo y porque trabajan sin evidencia científica actualizada y por tradición oral. ¿Es eso lo que tú quieres para tu vida profesional? Preguntémonos. Porque tienes tres opciones. ¿Qué vas a hacer ahora? Puedes no hacer nada y seguir mandando las placas a las que llamamos de bruxismo neuromiorelajantes, que no son ninguna de las dos, y desconocer que puedes ser el responsable de no estar identificando situaciones que pueden estar comprometiendo de forma grave la salud de tus pacientes pediátricos. Dos, puedes remitir el paciente o decirle a sus padres que el bruxismo es normal, que se va a quitar con la erupción dental y más aún que se necesita para el crecimiento mandibular. Pero ya sabemos que eso no es verdad. O tres,
te invito a hacer mi curso Bruxismo en Niños 360 grados y conocer toda la evidencia científica para dar la mejor atención a tus pacientes. Mejor dicho, de verdad, cambiar completamente tu práctica clínica respecto a bruxismo. Esta es una oportunidad imperdible porque tenemos 3 módulos fantásticos que incluye el curso. Vamos a tener los 3 módulos grabados en video que están basados en evidencia científica actualizada. Tenemos los 3 módulos que son bruxismo de vigilia en niños, bruxismo del sueño en niños y bruxismo en niños, una mirada desde la ATM. Y vas a tener más de 50, en realidad son más de 150 artículos científicos que podrás tener para referencias, un video con los tips clínicos más relevantes para la atención de tus pacientes. Te voy a contar una historia. Realmente a mí me cambió la vida. ¿Por qué? Porque empecé a transformar la vida de mis pacientes. Los pacientes llegan a mí porque tienen bruxismo, casi siempre del sueño, no identifican mucho el de vigilia, y cuando empezamos a hacer el análisis, los papás me dicen que los llaman del colegio. Los papás me dicen que los niños no duermen una noche completa. Los papás me dicen que roncan. Los papás me dicen que tienen problemas de comportamiento con sus hijos, que no mastican, que no degluten bien y que no se alimentan bien. Y cuando empezamos a hacer todas estas evaluaciones y empezamos a identificar que hay trastornos respiratorios que podemos muchas veces resolver con una expansión maxilar, por ejemplo, ¿sabías que la expansión maxilar puede aumentar las dimensiones no solo del paladar, sino de la nasofaringe, de la orofaringe y de la cavidad nasal? O sea, vamos a aumentar el volumen aéreo. Con esto vamos a mejorar el sueño. Y si mejoramos el sueño, reducimos el número de despertares. ¿Qué pasa ahí? Mejora el comportamiento, mejora la cognición, mejora el desempeño escolar. Conclusión, le cambiamos la vida a las familias. Eso es lo que pasa cuando sabemos manejar de forma adecuada el bruxismo en los niños. Siempre hay que estar atento a qué necesitan los demás de ti para encontrar tu propósito de vida. Siempre se trata de servir. Los invito a mi curso Bruxismo en Niños 360 grados. No se lo pierdan. Aquí pueden pinchar para que lo puedan adquirir. Gracias y nos vemos en una próxima oportunidad.